salasilil imtihan Quyida ilaihi bisalasilil imtihan. Siapa orang yang tidak bisa menerima kenikmatan-kenikmatan dari Allah yang sangat halus, maka tidak terima tagas nama tenyukur. Sajalmi anu teu bersyukur teu nampi kana kasayan Allah bimulatofatil lisan, kasayan halus. Quyida ilaihi bisalasil imtihan, eta jalmi bakal diseret ku Allah bisalasil imtihan, kurang tekna cobaan kehidupan. Ayana permasalahan, ayana cobaan, ayana kesulitan, eta teh kasih sayang Allah supaya orang bisa nerima Allah, supaya orang bisa kenal Allah. Man lam yakbal bimulatofatil ihsan Allah, sing sajalmina anu teu nampi ka Allah, aya teu syukur. Nu padahal Allah terus-terusan nuturkeun kalimatan tuhiron wa batinan, luar jero. Maka anu teu syukur, teu nampi, teu dirasa bahwa ieu sadaya ti Allah. Quyida ilaihi bisalasil imtihan, eta jalma bakal dipasihan coba ujian. Ya orang contohan kalimatan, aya kalimatan dohir, aya kalimatan batin. Kenikmatan dohir ada enggak? Ayat teu kenikmatan dohir, ayat teu kenikmatan batin, ayat teu ayat di dohir heula di batin heula. Nah, kenikmatan batin seperti kurang ibadah ke Allah, eta kalimatan ibadah di pasien naik, ibadah di pasien naik ngaos syukur halus katakan ciri. Itu yang disebut bimulatofatil ihsan, kasayan yang sangat latifah, yang sangat halus. Siga-siga nang diri kayaknya hasil perjuangan diri, padahal itu semua kenikmatan dari Allah. Kalau tidak disyukuri kenikmatan batin itu, maka akan Allah tegur, maka Allah akan ingatkan. Dengan apa? Dengan sulitnya melakukannya lagi. Gini ngaina tahajud jadi berat ya. Berawal dari kita tidak mengakui bahwa salat malam qiyamul layal udang dipeting teh eta kanikmatan di Allah, dipanggil ku Allah ngajak ketemuan, teu dianggap kanikmatan kurang. Mun dipanggil ku jalma nu pake karasap, ku urang resep tah teu. Dipanggil digero ku kabogoh daek kan teu. Dipanggil digero ku bos daek kan teu. Ku juragan daek. Dipanggil ku Allah tengah penting daek kan teu. Embuh. Nah, penyakit saya
nu tilak syukur urang tabatur tah nalika paham kitu teh ieu ilmu lagi kemudian pan halus eta ge nikmat ti bae paham syukur ka Allah alhamdulillah syukur ka Nabi ingat ilmu eta langsung parem maca sholawat atuh teu loba-loba 1000 atuh saikmah 1000 selawat syukur sehingga semakin masang ilmu semakin masang tinggali geser hasil ngaji teh man lam yaqbal Allah bi mulatofatil ihsan kuyyida ilaihi bi salasil imtihan itu kan nikmat dohir nikmat sehat fisik nikmat sehat akal untuk disyukuran aya masalah nikmat usaha nikmat rezeki dari syukuran monggo ditarik deui ka Allah ingat karena naon harus ku sakuduna ku urang dilakukeun anu dina harta wajib zakatna kemudian sedekahna dipakai karena jalan-jalan anu diridoan ku Allah nyiar duit yang naon ditanya nyiar duit sing loba yang naon yang bakal ibadah apa yang nurutkeun nafsu lamun ngomongna jang bakal ibadah ibadah mah loba ge mau bener ibadah mah loba nu menta loba nu nyinjem atau orang berpenyakit gering muriang berobat ibadah lain berobat ibadah lain ibadah asli yang gitu omong nama yang ibadah padahal di kenyataan tali katos kadoten pakai muaskeun nurutkeun hawa nafsu sok bae ingat sing dalam pakai ibadah pakai urang-urang mam sampai 5 kali eta nurutkeun nafsu lain nafsu segala hayang itu ieu ibadah mah batur minta urang hayang batur hayang urang dibikeun nu kira-kira beurang ibadah nu kira-kira ngeunaheun mah lain ibadah nafsu sok raskeun hikmah ke-84 bal lam yaskurin ni'ama sing sahaja manu tadaek syukur kana kanikmatan nuku Allah tos dipasihkeun ka urang sadaya faqad ta'arada li zawaliha maka eta sabenerna jalma setik-setik keur ngalepaskeun eta kanikmatan lagi dilepas keur dipijeun keur dibuang menang kanikmatan teu syukur sabenerna keur dilepaskeun deui keur dilepaskeun pasian daek maca sholawat teu syukur dah teu syukur ciri rek sanget deui tah maca sholawat tahajud dibere daek ku Allah teu syukur ciri rek geusang deui jadi tahajudna witir lepas deui tahajud lepas duha lepas lepasan karena naon teu disyukuran tadina nyangkana nang diri sok disyukuran teu upami urang rek tahajud karena tos daek tahajud lagi asa tos pohara bisa ngelekeun diri
dijaga. Syukur bari sareng terus dijaga. Kaberangan, tahajud, kabablasan, udang-udang subuh. Odo. Waduh, kasihkan urusan ayam, urusan lauk, urusan pegawaian, atau kasihkan ngarokok. Sampai dohor teh duh aja, di waktu dohor duha. Adalah syukur. Gusti ampun. Kalimatan. Kami kalimatan doakeun. Kalimatan sehat, kalimatan rezeki, syukur. Nu teu syukur berarti keur setik-setik lalaunan keur dilepaskeun eta kalimatan ti Allah. Lagi dilepas oleh dirinya sendiri. Allah ngasih, kita melepas. Kalau nggak syukur itu nanya lagi dilepaskan. Tapi sebaliknya, waman sakaroha yang kawin berat, waman sakaroha sarang saja manu syukur pakon koyadaha biikoliha, maka sebetulnya orang itu lagi mengikat kenikmatan itu supaya tak terlepas biikoliha dengan ikatan yang kuat. Dipaguhan Allah ngucurkeun kanikmatan naik ibadah kurang disyukuran berarti dipaguhan kurang. Pagi Allah ngucurkeun kanikmatan sehat kurang disyukuran berarti kesehatan lagi dijaga. Dipaguhan Allah kasih kesejahteraan kita syukur, ingat zakatnya, ingat sedekahnya berarti dipaguhan ya. Boga sawah hasilnya kurang disyukuran berarti dipaguhan kabogan sawahnya. Boga toko disyukuran kurang berarti dipaguhan kabogaan. Boga mobil kurang disyukuran pakai ibadah, pakai jarah, pakai ngaji, ulat pakai ke pantai. Syukuran dipaguhan, menteri syukuran rusak lah, maling lah, karena sadaya naga dua Allah. Kacaletot orang kote tagor ku Allah karena naon Allah maha karunia ka urang. Allah maha menyayangi kita semua. Ya, kabarilah ayo. Hikmah ke-65 Khob min wujudi ihsanihi ilaika. Khob sing sieun ka Allah. Khob khobna lain khob Sunda mereh. Khob pakai khob sing sieun jasa ka Allah teh. Coba eklal khob. Khob eklal. Khob bacana eklal. Duh. Segatna Khopa ya hubu khob ya bergenik kemarin macet. Khob sing sieun jasa ka Allah teh. Terus wadawami isaati nakar ke khob sing sieun jasa ka Allah teh khob sing pas atuh jeung surah. Khob min sing sieun jasa ka Allah teh terus min wujudi ihsanihi ilaika. nalika Allah masihan kanikmatan ka anjeun
takutlah kepada Allah ketika Allah memberikan kenikmatan-kenikmatan, kebaikan, lagi Allah berikan kebaikan-kebaikannya kepada kita. Takut sing sieun lah ka Allah nalika Allah masih memberikan, ketika Allah memberikan kebaikan-kebaikannya kepada kita. An wujudi ihsanih, nalika masih kasayan-kasayan sing sieun, sing hati-hati wa dawami isaatika ma'ahu ayakun. Iya, Allah terus masihkeun kanikmatan, Allah terus nutupan aib-aib kesalahan, dikucurkeun terus kabagusan Allah ka urang. Sementara wadawamu isaatika ma'ahu, sementara akhlak kita kepada Allah itu buruk, kita masih terus saja melaksanakan kejelekan. Ayo, kesalahan tadi ngaduhungan, tadi sesali. Takutlah. Bro. ayakuna dalika istikhrajan laka. Jangan-jangan itu kebaikan-kebaikan Allah itu adalah istidraj untukmu, Pak Wewe, panyungkun teh beda orang musik pelut, usep naku orang dibancetan, diumpanan, diasupkeun kalian, akan belut diasupkeun kalian, akan dicaplok ku belut, ditarik orang datang di kadarat di kumaha, dileprek teh belut, pekrek teh, itulah orang teh, karena naon eta belut hama. Bere gerakan khab an wujudi ihsani sing sieun kana kasayan dongkapna kasayan ti Allah ka urang. Mun kalau sementara akhlak kita masih buruk kepada Allah, hati-hatilah, takutlah. Karena jangan-jangan itu adalah istidraj untuk kita. Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Itu ayat Qur'annya. Ayat. Jawab baca. Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Min haitsu la ya'lamun. Allah bakal disungkun ku kami, tapi anjeun sorangan teu karasa, kamu sendiri tak menyadari bahwa itu adalah sungkunan dariku. Disungkun Allah ngasih, tapi Allah ngasihnya gak ridho, sungkun karanya. Mere ongko bari tapi kena disiksa, dikeprek. Tadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Panyungkun di Allah. Urang mun disungkun ku pamajikan resep henteu. Disungkun ku pamajikan resep henteu. Nah, berjemonyong baik. Terasa, kau mau disungkun ku Allah. Sungkun, merean kau berjembaun. Sungkun temunyong pas asepan ku. Ngasongan, nah nyungkun namanya. Ya Allah ge aya sungkunan. Terus kok teu aya naonnya orang padahal salat subuh kaberangan we.
mana biasa-biasa baik, rezeki lancar, dagang lancar, tubuh kaburangan, berdengar sandung, tenang, pikir disungkun ku Allah, kayak ujung-ujung baik, ya, kurang tabatur, Panyunggun mangade nah eta wasiat di Imam Ibnu Athaillah khop an wujud ihsani sing sieun kana terus datang kasayan Allah aurang wadawam isatika mau sementara kurang masih ngereuyeun karena kajorean sementara kita masih istiqomah dalam keburukan kita. Itu yang namanya begitu itu adalah istidrojat lah. Itu adalah panyumbun. Kan bahasa Indonesia penyumbun. Hah? Penyumbun nah, Surabaya ya penyumbun. Sok lah. Hikmah kagenep min jahlil muridi ayusi al adaba. Nah tadi kan ngomongkan syukur, ngomongkan hati-hati dina hirup maca hirup urang karena urang kudu dibaca teh lain hanya huruf tapi hirup yang kudu dibaca. Syukur, hati-hati, qanaah, zuhud, sabar, tawakal, baca. Yo. Min jahlil muridi Min jahlil muridi di antara tanda kebodohan seorang murid. Nah, murid naon ieu? Murid di dieu jalmi anu keur diajar dikir. Jalmi anu keur belajar, orang yang lagi menginginkan pulang kepada Allah. Lain halnya orang yang nggak ingin pulang. Aroda artinya ingin, murid orang yang menginginkan. Min jahlil murid, tanda dari orang, tanda kebodohan dari orang yang ingin pulang kepada Allah. ayusi al adaba, yaitu dia akhlaknya, adabnya buruk, mempunyai akhlak buruk. Di antara tanda kebodohan seorang yang ingin pulang ke Allah, murid, nah, mana lagi tuh? Murid atau salik. Di antara tanda kebodohan seorang salik, orang yang lagi nempuh perjalanan ruhani kepada Allah, ayusi al adab, yaitu punya hati yang buruk, punya adab, tata krama akhlak yang buruk. Terus batu akharul uqubatu anhu, dia akhlaknya buruk tapi Allah tak segera turunkan teguran. Allah tak segera turunkan peringatan.
siksaan peringatan, teguran peringatan, terus dan kemudian hukuman. Di antara tanda kebodohan seorang murid, dia buruk akhlaknya dan Allah tak segera turunkan peringatan dan kemudian hukuman. Terus wa yaqulu law kana hada su'a adabin, dan kemudian hatinya berkata, oh awas tuh, dan dia kemudian hatinya berkata, kalau ini buruk, akhlak buruk, laqata al imdada, maka yakin, maka pasti al-madad dari Allah itu akan terputus seketika. Kenikmatan dari Allah untuk hati, untuk rohani segala terputus. Tuh, nyangka nama, nah, sok. wa aujabal ibada, Dan bahkan bukan hanya terputusnya al-madad. Al-madad itu sambungan, ya, cahaya sambungan dari silsilah kepada dirinya seorang murid. Mana ya dangeunangeun kene maripat kene ya, ilmu nyalan kene, inget kene, syuhud musahadah kene, padahal alakna buruk. Awas ya, awas. Min jahlil murid gitu. Nah, teu pernah naon buktina masih kene karasa anu maripat masih bisa dirasakeun al-madad. Buktina semakin ngarasa, oh berarti deukeut. Kuduna mah apa? Lamun ieu emang teu tatakrama, pegat al-madad. Wa aujabal ibada, bahkan bisa ngajadikeun semakin jauh di Allah. Ngomong itu terjatuh itu. Murah ya, ragad. Sehingga Tuhan Syabdul Qadir nyarios seur terus mulai narai ka langit, kemudian jaratuh deui akibatna, akibat masih aya dirinya. faqad yaqta'ul madada anhu. Oke, berikan deui anu teka sasar. Wa yaqulu law kana hada su'a adabin, Kalau emang ini adalah buruk adab, sul adab, laqata al imdada, maka yakin imdad pertolongan Allah, cahaya yang terus ngalir pekat. wa aujabal ibada, Serang kemudian jauh di Allah. faqad yaqta'ul madada anhu. Koma jadinya. Jauh dan dekat tuh nih. Tak ubah seperti melihat matahari. Jauh dan dekatnya tak ubah seperti melihat matahari. Di siang hari kita melihat matahari, kelihatannya sebesar apa? Sebesar apa? Sebesar kelereng, segede gunduk matahari. Itu terlihat matahari sebesar kelereng itu akibat apa? Akibat karena mataharinya jauh dari kita. Sok kita pergi ke pantai, yang kira-kira pantai itu ketika pagi hari keluar matahari tut. Terlihat besar kayak itu mataharinya. Terlihat besar karena apa? Jaraknya lebih dekatan.
Semakin dekat maka semakin merasa besar. Begitu juga kalau semakin merasa Allah itu maha besar, itu tandanya kita lagi dekatkan. Semakin maha besar, itu dekatkan, meliputi segala-galanya, gitu ada di dalamnya. Kalau kita masih meremehkan, menandakan itu jauh. Tuh, cakat ka Allah begitu. Begitu juga dengan ke Kanjeng Nabi begitu. Jauh dan dekatnya kita dengan Kanjeng Nabi tergantung kita. Semakin membesarkan, menggagungkan Kanjeng Nabi, itu menandakan kita berarti lagi dekat. Sehari-hari baik, nah jauh. Semakin merasa Kanjeng Nabi itu segala-galanya, nah berarti kita lagi dekat karena merasakan sinarnya. Hati kita tersinari olehnya. Nggak bisa apa-apa, tak tahu apa-apa kalau nggak ada Kanjeng Nabi. Semakin merasakan itu berarti semakin dekat, dan itulah dirinya, sehingga kita ada di dalam cahayanya. Nah itu jauh deket dan seterusnya. Dengan para ulama, dengan para wali itu gitu. Tanda kita dekat dengannya, misalkan kita kenal dengan sang ulama, wali yang masih hidup, tandanya dekat apa tidaknya bukan dekat dengan fisiknya. Kalau semakin terasa, semakin malu, semakin terasa, itu menandakan dekat, bukan akrab fisik. Dengan Abuya, kita semakin malu, semakin terasa, itu namanya dekat. Walaupun ngerokok bareng, tapi tidak terasa apa-apa, jauh. Karena ukurannya dengan mereka itu bukan ukuran dekat fisik. Nah, terus faqad yaqta'ul madada anhu min haitsu la yas'uru. Maka sebetulnya al-madad, rantai silsilah itu sudah terputus. Dia tidak menyadarinya. Wa huwa la yas'uru, dia tidak mengetahuinya. Mana yo aya keneh batin teh. Mun emang suladap pakat langsung, tapi ya keneh. Dia sudah terputus tapi dia kumaha maksana? Faqad yaqta'ul madadu al-madad, untuknya terputus seketika dari si murid itu, dari si salik itu, min haitsu la yas'uru, dia tidak menyadarinya. Dari sisi ilmu nih, hikmah. Dari sisi teori dan praktek, orang itu sudah masuk ke langit dan kemudian melakukan pelanggaran. Kemudian dia terjatuh lagi dari langit, tapi dia tidak ngeh bahwa dia jatuh dari langit. Kalau ngomong langit di dalam ilmu tasawuf jangan dikaitkan dengan langit angkasa. Sabus samawat itu 7 lapis langit itu gaib, hubungannya bukan dengan fisik, dengan ruh, dan itu identik dengan darajat Tuhan. Itu konteks materi hikmah seperti itu. Materi dan kemudian teori dan prakteknya seperti apa itu.
mun dikecek teori hunkul tasawuf materi hunkul urang teu gawe-gawe. Oh kitab tasawuf dibaca gitu kieu urang teu geser sama sekali. Aja wali zaman dulu wali zaman sekarang nggak ada wali. Ya kalau nggak zaman sekarang nggak ada wali tak akan ada buah. Kita tak akan temukan air di tanah. Tasawuf hanya materi. Siapa yang bergerak dan siapa yang melakukan? Masing-masing individu. 1 juta orang hiji miskin wali. Ayo kita beraksara sama. Ya. Walau lam yakun illa Walau lam yakun. Ayo baca. Walau lam yakun baca. Walau lam yakun illa man'ul mazid. Walau lam yakun illa man'ul majid. Walaupun jatuhnya itu hanya tidak ditambahkan kemarifatan, tidak ditambahkan melangkah ruhaninya kepada Allah. Terbere deui itu namanya jatuh. Walaupun jatuhnya tidak ditambahkan nikmat ruhani, nikmatnya perjalanan tidak melangkah. Man'ul mazid. Nah, so. Wa qad yuqamu maqamal bu'di. Dan kadang-kadang si murni itu Allah posisikan di tempat yang jauh dari Allah. Wa huwa la yadri. Dia sendiri tidak menyadarinya, asa-asa pangdeuketan jeung Allah teh. Wih, nium cai kabul, ngadoa situ jadi. Dia tidak dengar, pada dia jauh. Wa qad yuqamu maqamal bu'di. Allah posisikan di tempat yang jauh sekali dari Allah dan Rasulnya, tapi dia sendiri la yadri teu nyahoeun, teu karasaheun. Pengikut loba, menyembah loba, nu nyanjung loba, teu karasa. Wa huwa la yadri. Nyangka stop nomor hiji TV one nomor hiji, aku nomor satu wa huwa la yadri. Akibat apa? Akibat ibadahnya hanya di dohir, tidak melakukan batin, maka tidak tahu bukti dari semua yang dilakukan dan dari semua yang diperjuangkan. Target, lain hanya obat-obat kieu, lain hanya bergerak di lapangan. Bukti gesernya ruhani kita sampai di mana? Semua yang dilakukan oleh fisik harusnya sejalan, seimbang, tawajun dengan batin kita. Kalau enggak, itu lain sia-sia teh. Dang tergeser. Ya. Walau lam yakun illa ayyuhliyaka wa ma turidu. Sarang dan walaupun hanya Allah berikan kenikmatan-kenikmatan, keinginan-keinginan nurut ke nafsu, anu jang muas ke nafsu.
resep dicumponan kalau yang resep langsung. Nah, ayam datang. Inginnya kita kan setiap yang kita muncul di pikiran ingin itu segera terkabul. Tidak peduli lah mau posisi di mana kita, yang penting genah. Nah, kita tahu pencari genah itu. Sama sekali belum ingin kenal Allah, sama sekali tidak menghadap Allah, walaupun dalam ucapannya wajahku wajhiya lilladzi. Cek malaikat bohong siapa tukang bohong. Wajahku wajhiya lilladzi teh kumaha? Bukan menghadap ke Ka'bah, Pak, menghadap Allah mah. Ka'bah mah batu, alat pemersatu untuk fisik. Ya, Hikmah ke-67. Idza ra'aita abdan aqamahullahu ta'ala biwujudil awradi. Tidak. Ra'aita abdan, kalau engkau melihat seorang murid, melihat seorang salik, melihat seorang abid yang mengamalkan dzikirnya, otet dzikir geus 5 tahun tapi gitu-gitu banyak. Apa pena ngajur we. Kumaha? idza ra'aita abdan, Kalau engkau melihat si otet, aqamahullahu ta'ala wiridan lo diamalkan, sholawat diamalkan, dzikir diamalkan, ketaatan tinggalan. biwujudil awradi Wiridan diamal. wa Sing adamahullahu. caipang atuh nerjemahkeun yang maca sing caipang. Mereka deh. Perhatikan, dengekeun, tingali kitabna sing dengekeun. Idza ra'aita abdan Nalika si otet katingali aqamahullahu biwujudil awradi dibasihan ku Gusti Allah eta otet teh istiqomah dikirna, selawatna. Terus wa adamahullahu alaiha wa adamahullahu alaiha. otet kita istiqomah langgeng satahun diamalkeun keneh, 3 tahun pageus, semakin pageus 10 tahun diamalkeun keneh. Shalawatna, dzikirna terus diamal keneh. Terus Ma'atulil imdadi di waktu nulila sampai 20 tahun dicekel. Terus fala tastahkiron kade nalika otet tosnya kalau dikir 20 tahun sholawat terus dibaca, tapi eta kahirupana gitu-gitu bae ngajur bae mantuan melak cabe bae jeung juragana pala atas kironna manahahu keheula ulah sok diremehkeun kade ulah diremehkeun, ulah diremehkeun kata si otet teh ulah. Nah, cuma karek terus manahahu maulahu. naon-naon ucap dipasihkeun ku Gusti Allah ka otet. Ya, pancan dibasihan sejahtera.
motor butut brek kade ulah diremeh anu can dipasikeun ku Allah kade karena aya anu dipasikeun langsung berkah katingali henteu disumputkeun karena orang sadaya ieu teu nyaho nu kitu teh halus bisa jadi otet teh tulus dikirna tulus salawatna bisa jadi ku Allah disumputkeun bisa jadi emang mata berkahan ge tujuanana aing mah dikira mah kamajak ku batur atuh patah susah teh kan kitu pan urang teh nyaho ulah diremehkeun sok terus kan li'annaka lam taro alaihi simal arifin li'annaka lam taro karena anjeun karena engkau tidak melihat alaihi kasih otet simal arifin tanda-tanda ahli makrifat gaib gaib karena kita semua tidak tahu ada simal arifin tanda orang yang sudah disetempel oleh Allah melalui baginda Nabi pangkatnya al-arif billah. Nah, aya al-alim sur ilmuna, al-allamah pohara tabahur ilmuna. Aya al-arif billah orang yang sudah Allah setempel, orang yang sudah kenal dengan Allah. Terus wala bahjatal muhibbin jangan kita remehkan karena kita tidak tahu stempel arifin dan juga tidak tahu mahkotanya muhibbin. Nah, kade bisa jadi benar tetulus tadi kira segala macam teh bisa jadi emang ku Allah disumput ke orang tanya geus lah sebut baik otak wali gitu wali suudon nggak boleh husnudon mah bagus menyangka teman kita wali itu sangat bagus wah bobo wali baturan urang bobo wali bagus anehnya yang sering kita lakukan itu suudon yang dilarang wah wali kan kalau kita menyangkanya bagus kan jadi adab kita walaupun ke tukang copet walaupun ke tukang garong jangan-jangan dia nyamar nih wali nyamar ya aman orang yang husnudon itu aman dan berkah memberkahkan sayangnya kita inginnya suudon baik. Wah, saya tambah ibadah gaya yang anu sejen. Nah, dikir gaya yang naon. Enggak pakainya husnudon. Jangan sekali-kali diremehkan. Kalau untuk diri kita masing-masing jangan sekali-kali berputus asa. Dan teruslah meminta supaya kita punya keyakinan ya khofiyal lutfi adnikni bi lutfikal khofi ya khofiyal lutfi adnikni bi lutfikal khofi. Allah yang maha samar tunjukkan kepada kami kelembutanmu yang maha samar ya nanti Allah tunjukkan. Walaula waridun makana wirdun. Itu kan sudah ada aksi, ada reaksi. Bisanya istiqomah wirid, bisanya istiqomah terus selawat, bisanya terus qiyamul lail istiqomah. Itu kan buah dari
dibisikkan ilham ke hatinya, waridah namanya. Bisa kemudian naik loba waridah hadina. Awal-awal diperintah amalkeunnya salawat sampai 1000, amalkeun terus. Setelah itu terus dalam perjalanan mengamalkan itu ada waridah ke hatinya terus, dan dia semakin terus dijaga. Makanya selawatnya terus ada, makanya terus dikirnya diamalkan itu sebab dari waridah yang terus datang kepada dia. Jadi jangan remehkan orang yang mendapatkan waridah dari Allah, wahyu ka nabi, ilham ka wali-wali, waridah ka urang. Ya. Atas. Oh. Allah